na Afise ntibiguca intege dutegerezwa gushika ashobora kuzoboneka. Urabikumbuye vyiki urabikumbuye gukundana oya azi bango bahari ngaho hanze ni benshi gutinya kubera uri umuvyeyi wanje rero yarajaga nije no gutinya kubera uri umuvyeyi wanje afite ni wanyinjije muri game no ikura he gaje uzi ko naye yanda Afise nawe uba waranyemereye wa munsi nawe uwo musi nawe nzi ijambo rikunze kugaruka cyane bakora kudiraga n'ijya STV every story matters. Yes 1 2 everybody muraho meze fresh je nanje meze fresh meze neza ni MC andi Mr Solution Mr Emotion kwindi ncuro agarutse ku kindi kiganiro turakengurukira Imana dushoboza buri kimwe kugira ngo turenge muhemu n'inguvu zo gusubira gukora kwindi ncuro uko mubibona rende kumwe n'umutumire ndi kumwe n'umwigeme je rero ngo mvuga ivyiwe byose ubusutwa bwose agira hariya na hariya byose ndabivuga no munsi ni sawa ariko ni mwanteye ubwoba meze neza ndameze neza Jacqueline ngenda banka cankwe tuyisenge Jacqueline aka jaja aka keke aka Mrs Sami oya ivyo si mama Darcy cyangwa umwana wawe ntumwemere imbere ya kamera iyo kubera iki ushaka kuba waravyirengaga ufike petit kiboga sana nka papa wiwe uzokironderere igeto gitangiye kuza nk'imyaka 10 ivyo nibibaho we wege wawe ni papa wayikurondere ni mama wawe ndaro nk'igeto navyonzi caba muhira twifise no ikura he gaje uzi ko naye yanda Afise nawe uba waranyemereye wa munsi nawe uwo musi nawe nzi ijambo rikunze kugaruka cyane bakora kudiraga n'ijya man ntabyo nibuka kweri je ndibagira cyane sana urakunda Amahera kare ndayakunda sinzi ko nabivuga afite ndayakunda sinavuga nta muntu yanga Amahera ko nzi abaho nta nomwe ubu nozana 5,000 tuce tuja muri competition je nawe utsinda ndacatwara wowe vyemera bivana niyo competition yariyo competition nibiba siko kazi kanje utaratangura kwiga ibyo bintu bya journalism wari wo bwatangura gukina film no urumva ko byarakugurira imiryango re ante sikuvuga ngo wabyumvise hariya nanjye ndamaze kwivuga no mu biganiro maze gukora ndavuga hari umuntu yigeze kumbaza mu kiganiro ati kugira uje muri ibi byaje gute ndavuga je kugira nje muri ibi byatanguye kuri yandi kwanje andi yasabye dukorana ikiganiro kandi nta kintu na kimwe jewe nari mfise nkora muri ibi nta kintu na kimwe vraiment nakora umusheri umuntu ashomereye no musa atakaza afise yo kudira gukemera je no shanda muhakatsi afise ampere rero je ndagashaka zafashe kudura posting impuzu zanje turasaba abaziguru umaye abakiriye tube turumvikana ibyo vara abakiriza bumpaye umusheri wawe n'umuyede wawe oya kandi aje ndazitwara nje ndazitwara bakunzi ba Steve ndababwire yuko uyu mukobwa uyu yari yigeze kunkurikira mu ntara ya Cibitoki mu ntara hariya aza kuraba ingene nkora gusa none ugacumbwira ngo wasanze bisaba abantu bafise umwete nawe ico gihe wari ufise umwete munini mbere mwinshi kurusha bene nani fise umwete gusa ariko byagiye biragorana tu gusa mugabo nabonye umwanya gusa ni burahenda no sikuvuga burahenda none je nabwagiriye iki kijya gihe ikindi naco nariga ivyo byo uravyibuka nari ku ishuri cyamvuga nkajya muri bijya vy'intuzeye ibi bifisaba iminsi myinshi gukora ariko filme ni 2 jours gusa umva par semaine ndavuga ati tikabasi nje muri ivyo cibihurana nyene urumva no musi muri filme umu actrice cyangwa umu acteur bama bari ready igihe cyose siko none bivuze nkuko nanje aho ndiko ndagenda hose mbanzi yuko mbonye ikiganiro navyo kwiyumvira ngo nkore gute pandi tayari eske uno mwanya je nawe tugomba twatinga iminota 2 cyangwa 2 mva woshobora inga biravara ivyo tugomba ndaguha filme yose bunyene tugomba dukina ikibazo nishimwe no mu mayibobo je nitwa nishimwe no mu mayibobo sivyo
ariko urabona ko ari umujene uko biri kose imyaka arayifise yo gukundana leta iramurekuri kigira kabiri urashobora kuba abandi batonkundira ubumayibo bwanje canke ubukene bwanje wewe urankunze unkunze kubera ko wambonye mu kintu cyo gufasha wavuze ati kugira nje muri ibi bintu uyu muntu yaramfashije okay ubwo munkundire kigiye kintu nagufashije kuko iyo tudahura ari ikintu nagufashije ntiwari kunkunda ariko ubwo munkunde tubigenze gute rero imitomo ihere kwande kuri wewe kuri jewe kuko je neza kugutinya wowe mu mama manoti gutinya kubera uri umuvyeyi wanje ruba yari arajaga nije no gutinya kubera uri umuvyeyi wanje afite ni wanyinjije muri game ndewe kubaho ko wundi muntu numwaje nawe wewe yewe gire wari wogo muntera imitoma twumva imitoma nteye no je imitoma iniregeze kwira pana ire mitoma uyumvuge cinganga igakigendo basi tubiri tujambo tubiri ubwa nuko yeri je ngiye utore mutuma sino twibagira numwe ndaba nkuwa nkunze basi muri film wewe wankunze ndaba rero wankunze basi mu maso vyica pe direction dukora ikiganiro wankunze ariko urankunda basi oya wiuno urankunda ndagukunda oya vuga neza urankunda wi bavuze wiuno wi okay ishura ego ndagukunda cyangwa oya sindagukunda urankunda ego ndagukunda tambwiye ati nubwo ibi bintu baje biriko biraba ntibiguca intege dutegerezwa gushika uno munsi urazi hari abakobwa benshi bifuza kuja muri Rukundo TV gukinayo bikabagora kuko se nikiri hajya baca bayita gutimu nikiri igenda yite gute apana TV ko donc ijya ni groupe nikiri groupe yo gutora umuntu wari we wese ngwingongwe tukigishe kwa ariko bararaba umuntu ico yo bashoboye bisigura yuko kuja hari uko biri kose n'amahirwe rero biravuze yuko iyo utatangura uboneka muri bijya vya mbere ni nkuko nabaje batari kukubona oya ntibari kushobora kumbona byose navyo rero kugira ubishike ko byasaba kwiyumva kumva ko byose bishoboka egaje Imana yadushize ngaho kwisi duhe nguvu ubwenge urumva ikiduha rero n'ubumenyi kwiyumvira kumenya ati dukora iki byose birashoboka kuko Imana nta muntu idashaka kimwe gusa shirako yene nuga nikindi gituma basi umuntu yobwera ahantu nukubavuga ati umuntu akuhanuye ikintu ashaka kuvuga ati okay reka ndabigenza uko ndabitwara uko kubera ko muri bigenda bayakubwira ashaka gukuramo ibintu bimwe mukavuga ati reka ndabigenza afite ibi bintu navyo narinzi navyo narinzi cyane dufate ko nkunda uciura abastati zanje sinzi ko wabonye ibiriko wo kwiyumva gute ugomba waktingirire ubuzima aho cuba mu misegonde 30 tuciye duhura mbonye stati zawe waziravye kwanza ntazonzi raba uca waktingiramo turankunda turakundana cyubona bijya bintu biriko man Jeffrey dufate afite turi en couple aho urumva aho ubona ko navuze ni aho wabwiye jewe uyumva gute kwanza kibasohera utuntu nanditse dufate kuri kura turaba uri muhira 2022 turi bashasha dukeneye bishasha imbere naho kandi si jewe nabiremye kandi nanje fise umutima ndakunda kandi nkafadika urukundo ruraryosha nawe uvuga ati wow ndamu urukundo ruryoshye reka mwamaze kuvuga ko dukeneye bishasha iyi nayo iyi cyangwa urabe istasi zanje ntiziza zose iyi nayi ukibona iyi rero nga connection ni mbaya ariko abana ko ari umukobwa namaze kubona ko ari umukobwa rero nkaca mbona si jewe jaja usigaye udandaza impuzu udandariza he umutahe ni gwa canke baragutije canke baragukopesheje kugira ngo ushigikirwe vraiment umutahe basha sinovuga ngo ndafise umutahe munini ya cyane ariko ndafise umutahe nshobora gukora ko duhera hasi dutera tuduka urafise umukunzi canke nta ofisi nta ofisi kubera iki nta mpamvu nta hari tu nta hari ariko ntariho ariko ashobora kuzoboneka
ashobora kuzoboneka. urabikumbuye Vyiki urabikumbuye gukundana oya azi bango bahari ngaho hanze ni benshi. Merci beaucoup STV twari kumwe n'umukobwa yitwa Jaja umusanga kuri Rukundo TV ariko aractinga bien abikora neza cyane yaraciye muri Remix TV araca muri televiziyo ziwe harimwo Jada TV iyo Jada rero iryo zina Jada yari Jaja n'umwana wiwe Darcy ico gihe yari afise n'umusheri we yamufashije kumuhereza iyo televiziyo no kumufasha bimwe bigiye bitandukanye mengo bamaze guhebana acahitamo kubiheba none ko wari ukenye amahera we yakura he tugushimire cyane murakoze ijoro giye mugabe ivyo sivyo. Merci beaucoup STV umusheri we yaramuhevye mu diaspora sivyo. STV, every story matters.